Viajera. Bueno, pues ya estamos por aquí en la segunda hora del asfalto. Decirles que hoy es el Día Mundial de la Poesía. Y vamos a empezar esta segunda hora con una poesía que de un extremeño, un amigo nuestro llamado Javier Feijó, que recita de maravilla. Vamos a empezar con Extremadura, la cara oculta de la tierra. Javier Feijó. Extremadura, la cara oculta de la tierra. Esparcido por todo el mundo, revolando su bandera, orgullosos como nadie de ser nacidos de esta tierra. Así son los extremeños, que en la sangre de su pena llevan el barro valero que moldeó su nacencia. Cuando el verano achicharra con ese sol sin conciencia, que tuesta los labrantíos y arresolana la gesa. Cuando las uvas se tiñen del color que da su siembra y los galgos se esquiancan a la sombra de las higueras. En el fuego de la tarde, ronroneando la siesta, ni los lagartos se asoman cinismados bajo las piedras. Las ovispas y las moscas, dando huertas, se marean. En el barro de un regato, los cochinos se revuelcan. Y en los juncos de las charcas, ni las ranas jugarrean. Solo se escucha el silbido de trenes que vienen de huerta y el rugido de los motores de colorinas viajeras, atiborradas tremendas que se fueron con la pena de abandonar sus raíces en este lado de la tierra. Los atillos que llevaron con sus 4 pretenencias y las cajas de cartón reatadas con soga de trenza, la han cambiado por maletas y bolsos de piel de fiera con nombres raros, muy raros. Dicen que están para la selva. Llevan jorrando todo el año los duros y las pesetas para estrujar entre sus brazos a la madre, a la abuela, al padre, abuelo y hermano, sobrino y parentela, y a Curro, el de la tasca, que han ganado la taberna para que todo el pueblo se arrime a beber un chato en la feria. La feria del emigrante, a chuchones y verbenas. La alegría cuando bajan del tren o de la viajera, con su mirada muy perdida en el tiempo y en la tierra. Sus ojos son manantíos de esas lágrimas traviesas que brillan como canchales bajo la luz extremeña. Extremadura, la cara oculta de la tierra, con esa gran voz de Javier Feijó. Radio Unión Cataluña.